À celle qui est trop gaie par Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org. Ta tête, ton geste, ton air sont beaux comme un beau paysage. Le rire joue en ton visage, comme un vent frais dans un ciel clair. Le passant, chagrin que tu frôles, est ébloui par la santé, qui jaillit comme une clarté de tes bras et de tes épaules. Les retentissantes couleurs dont tu parsèmes tes toilettes jettent dans l'esprit des poètes l'image d'un balai de fleurs. Ces robes folles sont l'emblème de ton esprit bariolé, folle dont je suis affolée. Je te hais autant que je t'aime. Quelquefois dans un beau jardin où je traînais mon atonie, j'ai senti comme une ironie le soleil déchirer mon sein. Et le printemps et la verdure ont tant humilié mon cœur que j'ai puni sur une fleur l'insolence de la nature. Ainsi je voudrais une nuit, quand l'heure de volupté sonne, vers les trésors de ta personne comme un lâche, ramper sans bruit, pour châtier ta chair joyeuse, pour meurtrir ton sein pardonné, et faire à ton flanc étonné une blessure large et creuse. Et vertigineuse douceur, à travers ces lèvres nouvelles, plus éclatante et plus belle, t'infuser mon venin, ma sœur. Fin du poème, enregistré par Maya. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Au Popolo Nostre, à notre peuple, de Frédéric Mistral, enregistré pour LibriVox.org. Pauvre peuple de Provence, entamé de plus en plus, sans abri et sans défense, aux outrages abandonnés. À l'école, on t'arrache le langage de tes aïeux, et l'on achève ton déshonneur, peuple en te dénaturant. Des vieux mots de ton usage, où tu penses librement, un impertinent de passage t'interdit le parler. On patine ton cerveau, comme un niais on t'endoctrine, afin que la manivelle tourne tous au même biais. On méconnaît ton histoire, on te la conte à rebours, on te dresse et te redresse, tel qu'un peuple de bossus. Ils te font croire que leur lune brille plus que ton soleil, et ton âme s'enlise, aplatie sous le rouleau. Ils te font croire que tes pères n'ont jamais rien fait de bon, et revêchent à l'usurpateur nul jamais qui lui réponde. Tes belles chansons naïves, tu les oublies, ô badaud, pour les vilainies stupides qui te pleuvent de là-haut. Tu ne sais plus arranger tes fêtes, tu ne sais plus jouer tes jeux, puis, quand tu as changé de veste, tu restes gueux comme Job. Et pourtant, c'est toi la mine, le couvain de la nation, ou celui de là-haut sème son éternelle création. Toi, sauvant les habitudes et l'allure du midi, tu sauvegardes l'harmonie de la race et du séjour. Notre langue et ses proverbes, on le renie à ton foyer, et tu nous gardes l'orgueil de tes filles délectables. Pour te réduire à merci, tout te presse, mais têtu, rien qu'avec un feuillet d'oignon, tu te remontes bon soldat. C'est toi seul qui fouille la terre et qui taille l'olivier. Tu cherches le bonheur là où il résidait, et la joie où elle était, quand les gens se contentaient de mordre au pain de ménage, et qu'ils chantaient tout le jour sur la charrue et le soc. Mais, beau peuple, tu peux le voir, les criquets et les drôles, qui aujourd'hui méprisent leurs ancêtres, n'achètent guère de moulins. L'oiseau de cage lui-même, qui a 2 graines son sou, finit par mourir de rage devant son abreuvoir. Que ta vue s'élargisse donc, peuple, sur ton pays doux, car un chien de bergerie, sur sa litière, en bat 2. Fouille tes lopins,
refouille, parle fier ton provençal. Si entre mer, Durance et Rhône, il fait bon vivre, Dieu le sait. Fin du poème enregistré par Mika. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Au cimetière de Victor Klein. Enregistré pour LibriVox.org. Au cimetière. C'est ici que l'on vint, avec des flots de larmes, dans un lit sombre et froid, déposer tous ses charmes. Un long sommeil voilait ses yeux. Et quand on l'eut couchée, on la couvrit de terre, et puis on l'enferma, sous cette lourde pierre, avec ton espoir et tes vœux. À ce lieu maintenant donne amour et constance, mais seulement la nuit tu viendras en silence la nommer, la pleurer ici. Dans ce château là-bas, elle avait sa demeure, et son père est bien riche, et défend qu'on la pleure, à moins qu'on ne soit riche aussi. Un jour sous ce gazon tu dormiras de même. De ces tombeaux où dort tout ce que ton cœur aime, rien ne viendra te séparer. Au réveil, vous serez deux anges de lumière. Tu seras à jamais au bonheur de lui plaire, comme au bonheur de l'adorer. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Bénédiction de Charles Baudelaire, enregistré pour LibriVox.org. Lorsque, par un décret des puissances suprêmes, le poète apparaît en ce monde ennuyé, sa mère, épouvantée et pleine de blasphème, crispe ses poings vers Dieu, qui la prend en pitié. Ah, que n'ai-je mis bas tout un nœud de vipère, plutôt que de nourrir cette dérision. Maudite soit la nuit aux plaisirs éphémères, où mon ventre a conçu mon expiation. Puisque tu m'as choisi entre toutes les femmes pour être le dégoût de mon triste mari, et que je ne puis pas rejeter dans les flammes, comme un billet d'amour, ce monstre rabougri, je ferai rejaillir ta haine qui m'accable sur l'instrument maudit de tes méchancetés, et je tordrai si bien cet arbre misérable qu'il ne pourra pousser ses boutons empestés. Elle ravale ainsi l'écume de sa haine, et, ne comprenant pas les desseins éternels, elle-même prépare au fond de la géhenne les bûchers consacrés aux crimes maternels. Pourtant, sous la tutelle invisible d'un ange, l'enfant déshérité s'enivre de soleil, et dans tout ce qu'il boit et dans tout ce qu'il mange, retrouve l'ambroisie et le nectar vermeil. Il joue avec le vent, cause avec le nuage, et s'enivre en chantant du chemin de la croix. Et l'esprit qui le suit dans son pèlerinage pleure de le voir gai comme un oiseau des bois. Tous ceux qu'il veut aimer l'observent avec crainte, ou bien, s'enhardissant de sa tranquillité, cherchent à qui saura lui tirer une plainte, et font sur lui l'essai de leur férocité. Dans le pain et le vin destinés à sa bouche, il mêle de la cendre avec d'impurs crachats, avec hypocrisie il jette ce qu'il touche, et s'accuse d'avoir mis leurs pieds dans ses pas. Sa femme va criant sur les places publiques. Puisqu'il me trouve assez belle pour m'adorer, je ferai le métier des idoles antiques. Et comme elle, je veux me faire redorer. Et je me saoulerai de nard, d'encens, de myrrhe, de génuflexions, de viandes et de vin, pour savoir si je puis, dans un cœur qui m'admire, usurper en riant les hommages divins. Et quand je m'ennuierai de ces farces impies, je poserai sur lui ma frêle et forte main, et mes ongles, pareils aux ongles des harpies, sauront jusqu'à son cœur se frayer un chemin. Comme un tout jeune oiseau qui tremble et qui palpite, j'arracherai ce cœur tout rouge de son sein, et pour rassasier ma bête favorite, je le lui jetterai par terre avec dédain. Vers le ciel, où son œil voit un trône splendide, le poète serein lève ses bras pieux, et les vastes éclairs de son esprit lucide lui dérobent l'aspect des peuples furieux. Soyez béni, mon Dieu, qui donnez la souffrance comme un divin remède à nos impuretés,
et comme la meilleure et la plus pure essence qui prépare les forts aux saintes voluptés. Je sais que vous gardez une place aux poètes dans les rangs bienheureux des saintes légions, et que vous l'invitez à l'éternelle fête des trônes, des vertus, des dominations. Je sais que la douleur et la noblesse unique où ne mordront jamais la terre et les enfers, et qu'il faut pour tresser ma couronne mystique imposer tous les temps et tous les univers. Mais les bijoux perdus de l'antique Palmyre, les métaux inconnus, les perles de la mer, par votre main montée, ne pourraient pas suffire à ce beau diadème éblouissant et clair, car il ne sera fait que de pure lumière, puisée au foyer saint des rayons primitifs, et dont les yeux mortels, dans leur splendeur entière, ne sont que des miroirs obscurcis et plaintifs. Fin du poème, enregistré par Mika. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Les cheveux blancs d'Alexis Bouvier, enregistré pour LibriVox.org. Enfant, lorsque dans le village vous voyez passer un vieillard, tout tremblant du poids de son âge, n'ayant vivant que son regard, en voyant sa tête blanchie, ne riez pas, petits enfants, car c'est la neige de la vie. Ah, respectez les cheveux blancs. Eux seuls, ils peuvent vous instruire dans la vie en guidant vos pas. Écoutez ce qu'ils ont à dire et, jeunes fous, ne riez pas. Si vous avez gaieté, folie, ils n'ont plus rien, eux, mes enfants, rien que la neige de la vie que l'on nomme les cheveux blancs. Enfants, croyez en leur sagesse. La vie, hélas, est un écueil où la confiante jeunesse peut se briser sur un cercueil. Regardez-les avec envie, car sachez-le, pauvres enfants, un rien peut briser votre vie. N'a pas qui veut des cheveux blancs. Fin du poème, enregistré par Ezoa, en Belgique, en novembre 2016. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La cigale de Victor de la Prade, enregistré pour LibriVox.org. L'air pèse et brûle. Il n'est dans l'herbe et les épis bruit d'ailes ni murmure. Même les froids lézards se cachent assoupis au fond des gerbes mûres. La feuille au loin se tait dans l'immobilité. Pas un oiseau ne vole. La terre a vu tarir dans les bras de l'été sa sève et sa parole. De la plaine embrasée, où sont les habitants? La vie est-elle encore? Oui, la nature veille, et joyeux je t'entends, ô cigale sonore. Ton cri sort des sillons brûlants et crevassés, de l'orme aux branches sèches, parmi les chauds rayons qu'un ciel rouge a lancés, aigus comme des flèches. C'est toi qu'un doux vieillard, des voluptés épris, disait aux dieux pareils. Et l'homme de nos jours te ferme avec mépris son cœur et son oreille. En cercle, les héros t'écoutaient autrefois, comme un hymne dorique. Qui donc s'est transformé de l'homme ou de ta voix, ô chanteuse homérique? Non, tu n'as rien changé, nature, à tes accents. Ta musique est la même. Mais pour trouver la clé de tes accords puissants, il faut d'abord qu'on t'aime. Poète, je le sais, nul n'est vil à mes yeux des 1000 aspects de l'être. Tout cri révèle une âme, et mon cœur sérieux l'accueille et s'en pénètre. Viens, cigale ma sœur, et chante près de moi. Nul homme sacrilège n'oserait, où je suis, porter la main sur toi. La muse te protège. Moi, je me dis impur si dans l'ombre, en marchant, j'écrase un frêle insecte. Au cœur universel, tout ce qui prête un chant, il faut qu'on le respecte. Car la terre gémit, car Dieu même est chagrin d'une note étouffée et d'une voix qui manque à l'hymne souverain dont l'homme est coryphée. Fin du poème, enregistré par Mika. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Les signes de Léon Dierks,
Enregistré pour LibriVox.org. Sous des massifs touffus, au fond désert du parc, la colonnade antique arrondissant son arc, dans une eau sombre encore à moitié se profile, et la fleur que le pampre ou que le lierre exile, parfois brille furtive au creux des chapiteaux. L'eau sommeille, une mousse y fait de sourds cristaux. À peine un coin du ciel en éclaircit la moire, de sa lueur mourante où survit la mémoire, des regards clairs tournés vers des cieux éclatants. L'eau profonde ressemble à nos yeux, ces étangs où chaque siècle ajoute, avec d'obscurs mirages, au poids de sa lourdeur l'ombre de ses ombrages. Elle dort, enfermant près du pur souvenir le pan du bleu manteau qu'elle veut retenir, mais sur le ténébreux miroir qui les encadre, des signes familiers éblouissant escadrent, suivent le long des bords un gracieux circuit, et glissent lentement, en bel ordre et sans bruit, noble vaisseau croisant devant un propylée comme un reste orgueilleux de gloire immaculée. Fin du poème, enregistré par Yasmine. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Demain dès l'aube, de Victor Hugo, enregistré pour LibriVox.org. Demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit, seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste. Et le jour, pour moi, sera comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Harfleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de houverts et de bruyères en fleurs. 3 septembre 1847. Fin du poème, enregistré par Ezois en Belgique en septembre 2016. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Les 12 martyrs de Joseph-Guillaume Barthes, enregistré pour LibriVox.org. Muse, cache ton front sous ton voile de deuil, avant de remuer les cendres du cercueil. Revêt de la douleur les plus sombres livrées, avant de réveiller de néfastes journées. Un tombeau de martyrs se dresse devant toi, et défendre la tombe est ta suprême loi. Dieu, c'est mon humble voix qui prie et qui soupire. C'est l'écho du malheur qui dans mon lutte expire. C'est le cri d'innocents qu'on appelle orphelins, qui consument leurs jours dans de cuisants chagrins. C'est la mère en sanglots, hélas, qui s'agonise, mendiant son fils froid au souffle de la bise. C'est la veuve tombée aux genoux du bourreau pour ravir son époux au hideux tombereau, qui par pitié réclame une place en sa bière, le calme à ses côtés sous cette humide pierre. Ah, les infortunés, ils ont froid, ils ont faim. Pas une âme n'est là, pas une noble main, pour verser une aumône et mêler une larme. Une larme, une aumône, apportant tant de charme dans le sein ignoré qui ne l'implore pas. Pourquoi convoitez-vous le tombeau, le trépas, pauvres abandonnés, vers le céleste dôme où règne le grand Dieu de César et de Rome, où les deux sanguinés ont grossi les martyrs? La foi lève vos yeux et jette vos soupirs. C'est le maître des cieux, c'est le Dieu de la terre qui voit du malheureux le douloureux mystère. Il exauce le cœur qui monte jusqu'à lui, et de l'humble infortune, il est le seul appui. Duquette, appelle aux cieux ta mère en cheveux blancs. Pauvre lys emporté par un sanglant orage, arraché de ce globe à peine à tes 20 ans.
tu t'élanças aux cieux comme un calme nuage, pour laisser dans nos cœurs des regrets éternels, avoir là-haut un trône, ici-bas des autels. Adieu, tendre holocauste, écoute mon délire, et recueille en ton sein quelques sons de ma lyre. Et toi, lorimier, prends ton sublime essor, avant d'aller aux cieux, on gravit le Tabor. Ah, tes calmes adieux, dans ta nuit dernière, ont fait fondre mon âme et noyer ma paupière. J'ai serré dans mes bras tes filles et ton fils, pour raviver leur cœur qui succombait d'ennui. Sur leur front innocent, que j'ai baigné de larmes, où tes lèvres de père ont tant goûté de charme, en souvenir de toi, j'imprimai mes baisers, pour remplacer les tiens qui leur étaient si chers. Ton nom vivra toujours, victime résignée. Il fera le destin de ta veuve adorée. Mais toi, jeune héros que la France a pleuré, apôtre généreux de notre liberté, beau jeune homme ravi dans la fleur de ton âge, si ta mère a ton cœur, nous avons ton image. Le sang que tu versas sur un sol étranger, ce noble sang de France, il sera bien germé, héroïque indolent, malgré ton sacrifice. En vain, tu réclamais une sainte justice. Ton âme s'envola vers la sainte cité, et ton suprême cri fut pour la liberté. Une ombre encore voltige au milieu des cyprès, une ombre généreuse, elle a tous nos regrets. Cardinal, ah, ton sort pèse trop à mon âme. Quel écho que celui des douleurs d'une femme qui n'a plus qu'un fantôme à son chevet de deuil, qui veille chaque nuit à côté d'un cercueil, qui pleure tout le jour, qui tout le jour console le fruit d'un chaste amour, sa tendre et faible idole. Repose, pauvre man, en paix dans ton tombeau. Nous ne t'oublierons pas, ton fils est au berceau. De Coigne, il est aussi des larmes pour ta tombe. J'y viendrai chaque soir, avec le jour qui tombe, confondre avec les tiens de poignants souvenirs, et de ma lyre en deuil exhaler des soupirs. Moi, je prierai le Dieu du sublime empyrée, qu'il reçoive en son sein cette autre ombre envolée, qu'il veille sur les jours qui s'enchaînaient aux tiens, et dont tes bras étaient les uniques soutiens. Nicolas, Hamelin, Donnet, Robert, Narbonne, l'échafaud, vous aussi, l'échafaud vous moissonne. Et dans la même étreinte étouffée à la fois, pour blasphème, venger la majesté des lois. Vous avez expié, trop sanglante ironie, vous avez expié rien, rien que votre vie. En vain, vous espériez qu'une royale main à vos malheureux jours mettrait un lendemain. En vain, vous réclamiez d'une aimable couronne la puissante clémence et les bienfaits du trône. Le bourreau se plaçait entre une reine et vous ne pûtes pas tomber à ses genoux. Ah, du moins, souffre encore, ô toi, royale femme, que je fouille en ton cœur, que je palpe ton âme. Oui, j'honore ton nom et ton bandeau sacré, à l'égal de la gloire et de la liberté. Je me plais à rêver ton auguste clémence, à te songer sensible au cri de la souffrance, à t'entourer d'amour, de respect, de bonheur, à vénérer dans toi le plus sublime cœur. Mais ce cœur, il ignore... Oh Dieu, mais non, silence. Fin du poème, enregistré par Mika. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Eh bien, je le voulais, d'André Chénier, enregistré pour LibriVox.org. Eh bien, je le voulais. Eh bien, je le voulais, j'aurais bien dû me croire. Tant de fois à cet tort, je cédais la victoire. Je devais une fois du moins, pour la punir, tranquillement l'attendre et la laisser venir. Non, oubliant quel cri, quelle aigre impatience hier sut me contraindre à la fuite, au silence, ce matin, de mon cœur trop facile bonté, je veux la ramener sans blesser sa fierté. J'y vole, contre moi je lui cherche une excuse, je viens lui pardonner, et c'est moi qu'elle accuse.
C'est moi qui suis injuste, ingrat, capricieux. Je prends sur sa faiblesse un empire odieux, et sanglots et fureur, injures menaçantes, et larmes à couler toujours obéissantes. Et pour la paix, il faut, loin d'avoir eu raison, confus et repentant, demander mon pardon. Fin du poème enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. L'espion de Maurice Roina, enregistré pour LibriVox.org. Entre le matin qui regarde et le crépuscule qui voit, on dissimule au fond de soi le mauvais levain qu'on y garde. La nuit venue, on décafarde. À demain le mensonge adroit entre le matin qui regarde et le crépuscule qui voit. Mais dans ces méfaits on s'attarde, on s'oublie, et l'ombre décroît, et tout à coup, quand on se croit bien clos à la clarté moucharde, entre le matin qui regarde. Fin du poème, enregistré par Ezoa, en Belgique, en septembre 2016. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La feuille d'Antoine Vincent Arnaud, enregistré pour LibriVox.org. La feuille. De la tige détachée, pauvre feuille desséchée, où vas-tu? Je n'en sais rien. L'orage a brisé le chêne qui seul était mon soutien. De son inconstante haleine, le zéphyr ou l'aquilon, depuis ce jour me promène, de la forêt à la plaine, de la montagne au vallon. Je vais où le vent me mène, sans me plaindre ou m'effrayer. Je vais où va toute chose, où va la feuille de rose et la feuille de laurier. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La fin d'un rêve de Léo Treznik, enregistré pour LibriVox.org. Je la voyais dès l'aube, assise à sa fenêtre, un peu pâle, jolie et l'ignorant peut-être. Les rideaux entr'ouverts montraient son fin profil et le petit doigt blanc qui relevait le fil avec un geste brusque. Elle travaille, active, elle est pauvre sans doute, or il faut bien qu'on vive. Et je la vois parfois sourire en contemplant, sur son poing minuscule, un petit bonnet blanc tout mignon, qu'est le coup d'une aiguille fiévreuse. Et moi, j'imaginais toute une histoire heureuse, un amant qu'on adore et qui revient très tard de son travail, et puis un gros moutard qu'une bonne nourrice élève à la campagne, dans un hameau perdu de la Basse-Bretagne. Un gros gars qui vient bien et qui coûte déjà. Mesdames, savez-vous qu'il a grandi? Voilà qu'il va sur ses 3 ans, ma foi, c'est presque un homme. Puis il est si gentil. C'est André qu'on le nomme, du nom de son papa. C'est pour lui le bonnet, le beau bonnet tout neuf à jour, en cordonnet qu'en hâte elle finit. Soudain, chassant mon rêve, comme un ballon d'enfant qu'un coup de vent enlève, la portière m'apprit, en rougissant, un soir, que le petit bonnet était un suspensoir. Fin du poème, enregistré par Ezoa, en Belgique, en octobre 2016. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Fleur d'aurore de Néré Beauchemin, enregistré pour LibriVox.org. Comme au printemps de l'autre année, au mois des fleurs, après les froids, par quelques belles matinées nous irons encore sous bois. Nous y verrons les mêmes choses, le même glorieux réveil, et les mêmes métamorphoses de tout ce qui vit au soleil. Nous y verrons les grands squelettes des arbres gris ressuscités, et les yeux clos des violettes à la lumière palpiter. Sous le clair feuillage vert tendre, les tourterelles des buissons, ce jour-là nous feront entendre leur lente et molle chanson. Ensemble nous irons encore cueillir dans les prés au matin de ces bouquets couleur d'aurore qui fleurent la rose et le thym. Nous y boirons l'odeur subtile, les capiteux arômes blonds, que dans l'air tiède et pur distille la flore chaude des vallons. Radieux, secouant le givre et les frimas de l'an dernier, nos chers espoirs pourront revivre au bon vieux soleil printanier.
En attendant que tout renaisse, que tout aime et revive un jour, laisse nos rêves, ô jeunesse, s'envoler vers tes bois d'amour. Chère idylle, tes primes vers éclosent en toute saison. Elles narguent les froids sévères et percent la neige à foison. Éternel renouveau, tes sèves montent même au cœur refroidi, et tes capiteuses fleurs, brèves, nous grisent comme au temps jadis. Oh, oui, nous cueillerons encore, aussi frais qu'à l'autre matin, ces beaux bouquets couleur d'aurore, qui fleurent la rose et le thym. Fin du poème, enregistré par Mika, cet enregistrement fait partie du domaine public. Le gel d'Émile Verhaeren, enregistré pour LibriVox.org. Le gel. Ce soir, un grand ciel clair, surnaturel, abstrait, froid d'étoiles, infiniment inaccessible à la prière humaine, un grand ciel clair paraît. Il fige en son miroir l'éternité visible. Le gel étreint cet infini d'argent et d'or. Le gel étreint les vents, la grève et le silence, et les plaines et les plaines. Le gel qui mord les lointains bleus, où les astres pointent leurs lances. Silencieux, les bois, la mer et ce grand ciel, et sa lueur immobile et dardante. Et rien qui remuera cet ordre essentiel, et ce règne de neige acerbe et corrodante. Immutabilité totale, on sent du fer et des étaux serrer son cœur morne et candide, et la crainte saisie d'un immortel hiver et d'un grand Dieu soudain, glacial et splendide. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. L'innocence à Paris de Jean Mercier, enregistré pour LibriVox.org. À l'une des barrières de la ville aux splendeurs, Rose dans ses prières sentait couler ses pleurs. On l'a dit sans compagne et partant sans avis. Personne n'accompagne l'innocence à Paris. Si fraîche, si jolie, dans ce brillant séjour, le monde se rallie en voyant cet amour. Dans son regard timide sont peints les noirs soucis. Que fera sans un guide l'innocence à Paris? L'orpheline attristée que poursuit le destin était déconcertée dans son profond chagrin. Elle est dans l'équipage d'un de nos bons marquis qui protège, je gage, l'innocence à Paris. Où suis-je, dit Rosette, au maître du château? Elle était la pauvrette dans un monde nouveau. Ce somptueux domaine lui semble un paradis où peut vivre sans peine l'innocence à Paris. Elle devient savante par des soins généreux. Sa douce voix enchante dès l'on est amoureux.
Chacun dit, c'est un ange du céleste lambris. Voyez comme elle change l'innocence à Paris. Enfin le jour arrive de choisir un époux. Rosinette craintive implora de genoux. Elle veut rester pure au sein de ses amis. Elle est rare, je jure, l'innocence à Paris. Fin du poème, enregistré par Ezois, en Belgique, en octobre 2016. Le Lion, d'Auguste Barbier, enregistré pour LibriVox.org. J'ai vu pendant 3 jours, j'ai vu, plein de colère, bondir et rebondir le lion populaire sur le pavé sonnant de la grande cité. Je l'ai vu tout d'abord, une balle au côté, jetant à l'air ses crins et sa gueule vorace, tordre à double repli les muscles de sa face. J'ai vu son col s'enfler, son orbite rougir, ses grands ongles s'étendre et tout son corps rugir. Puis je l'ai vu s'abattre à travers la mêlée. La poudre et les boulets à l'ardente volée sur les marches du Louvre, et là, le poil en sang, et ses larges poumons lui battant dans le flanc, la langue toute rouge et la gueule béante. Haletant, je l'ai vu de sa croupe géante, inondant le velours du trône culbuté, y vautrer tout du long sa fauve majesté. Alors j'ai vu soudain une foule sans nombre se traîner à plat ventre à l'abri de son ombre. J'ai vu, pâles encore du seul bruit de ses pas, 1000 nains grelottants lui tendre les 2 bras. Alors on caressa ses flancs et son oreille, on lui baisa le poil, on lui cria merveille, et chacun lui léchant les pieds dans son effroi, le nomma son lion, son sauveur et son roi. Mais, lorsque bien repu de sang et de louanges, jaloux de secouer les restes de sa fange, le monstre à son réveil voulut faire le beau, quand, ouvrant son œil jaune et remuant sa peau, le crin dur, il voulut, comme l'antique athlète, sur son col musculeux dresser toute sa tête, lorsqu'enfin il voulut, le front échevelé, rugir en souverain, il était muselé. Fin du poème, enregistré par Mika. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Mélancolie de Xavier Marmier, enregistré pour LibriVox.org. Mélancolie, imité du danois. Je connais une vierge du Nord. Son front est pâle, hélas, mais douce est son image. Elle aime à visiter le soir les champs de mort, à rêver dans les bois et le long de la plage. Même quand le printemps sourit à notre espoir, elle marche pensive et la tête baissée. Mais elle a tant de grâce, elle est si belle à voir, qu'on la suit pas à pas comme une fiancée. Et moi, je l'ai suivie avec entraînement, tantôt dans les forêts, tantôt au bord de l'onde. Dès ce jour, elle vient me prendre à tout moment, dans le calme des champs, dans les rumeurs du monde. Oh, fuis-la si tu veux garder la paix du cœur, cette vierge du Nord, c'est la mélancolie. Et quand on a connu son doux regard rêveur, et son muet baiser, jamais on ne l'oublie. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Perte d'un ami d'Henri Delatouche, enregistré pour LibriVox.org. Il est tombé le vieux pommier moussu, cédant au poids de sa charge vermeille.
Dans mon verger, lui qui m'avait reçu, lui dont les fleurs apprivoisaient l'abeille. Premier ami du nouveau possesseur, il vit des pleurs qu'on verse et qu'on essuie. Du nonchaloir nous doubla la douceur, nous épargna le soleil ou la pluie. Il fut l'honneur des pommiers du hameau. L'enfant riait à ses richesses blanches. J'admis le lierre à verdir son rameau et l'émondeur à rajeunir ses branches. Il est tombé. Que deviendra l'oiseau qui de son nid lui confiait l'asile? Et le premier goûtant son fruit nouveau, toi le loir gris, le maraudeur agile. Comme un mortel, l'arbre cachait au cœur une blessure incurable et profonde. Est-ce, ô frélon, sous votre dard moqueur que s'altéra sa colonne si ronde? Ou le pivert dont les coups obstinés avaient creusé sa vénérable écorce pour dérober sous l'abri de sa force à l'écolier ses enfants nouveau-nés? L'air et le froid se glissant dans son âme du végétal préparaient la langueur, et de la sève en éteignant la flamme, ils ont brisé sa robuste vigueur. Il est tombé dans une nuit sereine, quand l'astre pâle éclipsait ses lueurs. L'arbre fécond, sa tige souveraine, apprend la mort à mes faibles douleurs. Un demi-siècle il fut du moins utile, si l'avenir perd ses trésors détruits. Et moi, chétif dont l'âge fut stérile, ai-je porté mon ombrage et mes fruits. Fin du poème, enregistré par Ezoa en Belgique en octobre 2016. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poison perdu d'Arthur Rimbaud, enregistré pour LibriVox.org. Des nuits du blond et de la brune, pas un souvenir n'est resté, pas une dentelle d'été, pas une cravate commune. Et sur le balcon, où le thé se prend aux heures de la lune, il n'est resté de trace aucune. Aucun souvenir n'est resté au bord d'un rideau bleu piqué, lui une épingle à tête d'or comme un gros insecte qui dort. Pointe d'un fin poison trempé, je te prends, sois moi préparé aux heures des désirs de mort. Fin du poème, enregistré par Kalinda. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le retour d'Alphonse de Lamartine, enregistré pour LibriVox.org. Le retour. Vallon, rempli de mes accords. Ruisseau dont mes pleurs troublent l'onde. Près, collines, forêts profondes, oiseaux qui chantaient sur ses bords. Zéphyr qu'embaumait son haleine. Sentier où sa main tant de fois m'entraînait à l'ombre des bois, où l'habitude me ramène. Le temps n'est plus, mon œil glacé, qui vous cherche à travers ses larmes, à vous avoir jadis plein de charme, redemande en vain le passé. La terre est pourtant aussi belle, le ciel aussi pur que jamais. Ah, je le vois, ce que j'aimais. Ce n'était pas vous, c'était elle. Fin de poème, enregistré par Montse González. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Si je pouvais, de Sully Prudhomme, enregistré pour LibriVox.org. Si je pouvais aller lui dire, elle est à vous, et ne m'inspire plus rien, même plus d'amitié. Je n'en ai plus pour cette ingrate, mais elle est pâle, délicate. Ayez soin d'elle par pitié. Écoutez-moi sans jalousie, car l'aile de sa fantaisie n'a fait, hélas, que me fleurer. Je sais comment sa main repousse, mais pour ceux qu'elle aime, elle est douce. Ne la faites jamais pleurer. Si je pouvais aller lui dire, elle est triste et lente à sourire, donnez-lui des fleurs chaque jour, des bleuets plutôt que des roses. C'est l'offrande des moindres choses qui recèle le plus d'amour. Je pourrais vivre avec l'idée qu'elle est chérie et possédée, non par moi,
mais selon mon cœur. Méchant enfant qui m'abandonne, vois le chagrin que tu me donnes. Je ne peux rien pour ton bonheur. Fin du poème enregistré par Maya. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Tristesse de Napoléon Aubin, enregistré pour LibriVox.org. Seul bien que j'envie, amour, douce erreur, viens ma triste vie, s'éteint de langueur. Ô coupe d'ivresse, pourquoi te tarir? Ô fleur de jeunesse, pourquoi te flétrir? Une fièvre ardente consume mes os, chacun se tourmente pour changer de mot. On suit sa chimère, on fait des projets, et bientôt la terre les couvre à jamais. Comme un flot se brise au rocher du bord, ma vigueur s'épuise à vaincre le sort. Mal qui me possède, abrège ton cours. Combien tu m'obsèdes, ô fardeau des jours. Seul parmi la foule, je m'en vais rêvant, et sans but je roule au pouvoir du vent. J'offre, en ma détresse, j'offre à tous la main, mais nul ne la presse, ils vont leur chemin. Ô mélancolie, qui partout me suit, vois mon âme se plie au fait des ennuis. Chaque doux prestige a fui devant toi, monde où tout m'afflige, que veux-tu de moi? La joie est donnée à nos jeunes ans, la vie et l'année n'ont qu'un seul printemps. Malheur à qui chasse les tendres plaisirs, l'hiver bientôt glace, et fleurs et désirs. Je vise une rose, au déclin du jour, que ma main t'arrose, dis-je, aux fleurs d'amour, pour qu'elle te cueille demain sans retard. Je vins, mais sa feuille volait au hasard. Fin du poème. Enregistré par Mika. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le vaisseau d'or d'Émile Nelligan, enregistré pour LibriVox.org. Ce fut un grand vaisseau taillé dans l'or massif. Ses mâts touchaient l'azur sur des mers inconnues. La cyprine d'amour, cheveux épars, chair nue, s'étalait à sa proue au soleil excessif. Mais il vint une nuit frapper le grand écueil, dans l'océan trompeur où chantait la sirène, et le naufrage horrible inclina sa carène aux profondeurs du gouffre, immuable cercueil. Ce fut un vaisseau d'or dont les flancs diaphanes révélaient des trésors que les marins profanes, dégoût, haine et névrose, entre eux ont disputé. Que reste-t-il de lui dans la tempête brève? Qu'est devenu mon cœur, navire déserté? Hélas, il a sombré dans l'abîme du rêve. Fin du poème, enregistré par David Guimond. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La voix de Charles Baudelaire, enregistré pour LibriVox.org. Mon berceau s'adossait à la bibliothèque. Babel sombre où romans, sciences, fabliaux, tout, la cendre latine et la poussière grecque se mêlaient. J'étais haut comme un in-folio. Deux voix me parlaient. L'une, insidieuse et ferme, disait « La terre est un gâteau plein de douceur. Je puis, et ton plaisir serait alors sans terme, te faire un appétit d'une égale grosseur. » Et l'autre, « Viens, oh, viens voyager dans les rêves, au-delà du possible, au-delà du connu. » Et celle-là chantait comme le vent des grèves, fantôme vagissant, on ne sait d'où venu, qui caresse l'oreille, et cependant l'effraie. Je te répondis, « Oui, douce voix. » C'est d'alors que date ce qu'on peut, hélas, nommer ma plaie et ma fatalité. Derrière les décors de l'existence immense, au plus noir de l'abîme, je vois distinctement des mondes singuliers, et, de ma clairvoyance extatique victime, je traîne des serpents qui mordent mes souliers. Et c'est depuis ce temps que, pareil au prophète, j'aime si tendrement le désert et la mer, que je ris dans les deuils et pleure dans les fêtes,
et trouve un goût suave au vin le plus amer, que je prends très souvent les faits pour des mensonges, et que, les yeux au ciel, je tombe dans des trous. Mais la voix me console et dit « Garde tes songes, les sages n'en ont pas d'aussi beaux que les fous. » Fin du poème. Enregistré par Ezwa, en Belgique, en septembre 2016. Cet enregistrement fait partie du domaine public.